Hé, regarde là-bas. C'est lui, le Queenhan's Revenge. Il est en mauvaise posture. Pas le temps de voter. Satch est en danger. L'équipage comprendra. Tout le monde à la manœuvre. On met le cap vers l'enfer. Satch est débordé. Je vais à terre. Les jolies études ne t'avaient pas préparé à ce genre de rapide, hein, monsieur Bonnet? Souviens-toi que les actes ont davantage à nous enseigner que la lecture. T'as réveillé tous les démons de l'enfer, Satch. Au service d'une noble cause. J'espère que tu parles des remèdes. Aïe, il y a un gaillon pas loin. Et si on se dépêche de régler leur compte à ces homards, on pourra le rattraper. Tiens bon, Bonnet. Garde les bras en l'air et le dos à la mer. Les légendes ne se nourrissent pas d'indulgence. Messieurs, notre galion a réapparu. Attention! Remontons à bord et plus vite que ça! Je ne vais pas les laisser s'échapper! Oh, je n'en peux plus! Retrouvera ton jackpot quand nous y verrons plus clair. Pour l'instant, j'ai besoin d'un homme à la barre. Donne tes ordres! La grand voile! Et droit sur ce maudit navire! On aura nos remèdes avant la fin du jour! Galion qui me tendait les bras. Je vois le diable que tu m'avais promis, Satch. Ah, je t'aurais montré un ange s'il savait demander quartier. Ah, on ne peut plus reculer. Et achève-le. Le café.
n'est pas dans mes habitudes, commandant. Si vous aviez daigné prendre au quartier, vous ne seriez pas en train de saigner. Tu vas goûter au mousquet, crevure. On te pendra et tu sécheras au soleil comme ces crapules de Boston. Le roi a offert son pardon. Capitaine, on a fouillé la cale. C'est misérable. Mais les remèdes qu'on a trouvés viennent tous de Charlestown, c'est certain. Merci, monsieur Hans. On ne pourra jamais ravitailler Nassau en comptant sur la force et la chance. Va falloir aller les prendre à Charlestown. Eh oh ! Sommes-nous victorieux ? Je crains ne pas être bâti pour supporter les rigueurs de la vie d'un gentilhomme de fortune. Retrouve-moi à Charlestown. Dans un mois, jour pour jour,